For anybody who has the opinion that what we do is vandalism, we'd have to disagree. Rud a hasning mé dhéanana ná shráid in an ardchathair athrúisteach an nálan. Is mehel ealaíontóirí graffiti iad subset atá lonathe anseo a maileach lia, cé go bhfuil roinnt oibre déanta go las muid a bhaileach lia credim. Tá ealaíonn seáide ríthábhachtach, go bhhéiteach ealaíontóirí, go háirithe ealaíontóirí óga an chathair úsáid mar canvas agus dromclí leama a chlúdach le rudí a chiallaíonn rudí don glún ult. We don't identify as individuals, we identify as a collective. So it's not about any one individual's experience or credentials, because every single project that we work on is a team effort. Agus ealaíontóirí bhaileach lia nó ealaíontóirí shráid a bhaileach lia tá gceist. Tá mé cappa gúil siad réasúnta cúthailach faoi daoine éanaach a sort of animnú nó a úsáid, mar tá mé cappa gúil ní smó síach sa bheitheal mar bhealach le páirsantacht a chruthú. Mar sin is páirsantacht subset atá gceist, seagus páirsantacht éanaach na naoine tá mar bháilte. Bhí sé andeas an sort an ealaíonn níos seo éiscint, ealaíonn na naoine. So cloisiú caint na shráide agus tú siúil na shráide ba chóirgóid ealaíonn na shráide éiscint chomá. For anybody who has the opinion that what we do is vandalism, we'd have to disagree. We have permission from the proprietor of every property that we use as a platform for artwork. We think vandalism is a completely separate matter, completely separate conversation, and really our name shouldn't be brought up in the same sentence. Tá siad mar a dúras a tuairt dhá bhéir don cáirla chundé agus na údaráisí planála, mar sin na sort of stocharacht nó feachtasíocht atá gceist chomá. Mar sin feiceann tú go siad a sásamh na gnéithe an ilghnéithe seo ar fad le píosa ealaíonn amháin. As tá mé gabbar gur bhrud an chuachtach é sin as go dá hampa dúin ar fad é fi conas rudaí a chur i bhain.